Hallelujah. Praise the Lord. Kaito kaham binik khairokma hamjakma paiflaya. Haino hai zora kaham manpiruka. O zora kaham no magnang khlailaya. Kaito ni kok baise phaibi kuplong anglayana. Amen. Tini wahai hai sep kaham manpiruka. Kaito sono promotion rena musung jago. Kaito sono bless khlai teibo kaham position tulangna musung jago. Kaito sono teibo kathar nislai kathar. Kaham nislai kaham. Excellent nislai excellent. Teibo top position kaito sono tulangna musung jago. Abuni bagino bo bini kok baimang sono kuplong khlayo. Hallelujah. Kebang ma borok mobile thenglayai paile anglaijak but tini oro je willingly mutsugi kaitini kok ni bagai Bible khulogoi asukjak rok norok belai hamsajak sing belai hamsajak tangmale sengsarni mungsasuk manei bai engaging yawoi soi kaitini kogo kuplong ungnani bagai tini ojora kaham nang rui tongmani bagai nang belai hamsajak nini bisingte nukung teibo sengsara tangi tongo nini dofa nini samung homong teibo sengsara tangi tongo because nang kaito importance mani bagai kaito bo nini langmawo nini nukungo nini samungo importance roi samung klai tongo nang jasa kaito no importance ranai asung no kaito bahai no nini langmawo nini samungo nukungo teibo importance ranai hallelujah Dini kebang borok dofa hano belai kaham piaba abuni slide pano teibo kebang kaito nung tomuni importance rekha hangke dofa bo belai musangnai nukung bo belai musangnai kami bo belai musangnai te bebagono teibo kaham angnai hallelujah praise the Lord je thayo kaito ni interest kebang go a samung a thai hamsao te sung sao Jeffro sung kaito ni facing interest kebang ro kaito sung no teibo interest ro teibo kebang hallelujah bini debak pan kotor no sini facing o lokalai sung no bless klayo hallelujah praise the Lord naidi yafa Jeffro khorob jago khorang ongkhoro ya sabai inya hallelujah so abon bagai nang phayo nang tong phake yang bo phainai kaitor bo phainai afro no keplai ni khorang phainai hallelujah so abuni bagai no phaidi kaitor le phaimang tongo nang le pas phaya willing le hinke bahake musangnai bahake develop angnai ni kami bahake tamnai dofa je nangi tomon abu fulfill nai ni langmo je nangi tomon nukhong je nangi tomon bahake fulfill nai kaitor ke phaimang tongo high speed ke tabung nang se kaito ni phasing high speed ke interest ria hai ka banang willing sing ya ke kaito ba ka no bless klainai hallelujah praise the Lord faidi ozora ka hamni bagai kaito na hamai relayana o ratha khayara makara bosteki o hallelujah o shakara bagara magara mata khara bolore bosteki thank you Lord for your love and grace na ka ham Lord tini khairok ma hamjak ma pai flya afat tini bo ozora ulo nung nini kok thebe kuplung khlainani bag osep ka hamroja ozora nini silo debak nin thani submit khlailo thank you Holy Spirit for your presence in Jesus name amen hallelujah praise the Lord amen so norok nukhana tini title tam sijak Jisu ni Thwi Kwthar okay the blood of Jesus Christ obnoti sing clear nglaya okay Naidi tabuk phana sengsaro Ratharmung belai khena kebang borok taphana rathalai lenglai tonglai kyo hallelujah taphon borok rathalai lenglai tonglai kyo kami amsai roboti kebang ma thayo taphana thwi kosogrei borok sumsok nakar jaknani bagai rathalai lenglai tonglayo okay oje Ratharmung tabuk phana sengsaro kuplongkho Thwi saklai mani je tomung
हायके आज थै साख्लाय जे समसक नाकार रनानि बागै borok tapono kapralai tonglaiko okay tini kemo borok a Ratharmung no obo ani dormoni obo ani religion ni salayo phiaba as per Bible elam bagni hoite kaito tam phrangka poila Ratharnai abo ka kebuya o Ratharmung no phrangnai abo baithang kaitorse hallelujah yes tini borok hai nijini idea baikhe Ratharlayable abo abo kaisa dofani hoite ongkhormani ya Ratharmung kaisa religion hoite ongkhormani ya hallelujah praise the Lord Ratharmung abo kaisa religion ni ongkhorma buya abo kaisa dofani ongkhormani buya baithang kaitorse o Ratharmung no phrangai robo Ratharnai se kaitor poila o sungsara Ratharnai saso sabo male kaitorse Ratharo Adam ba Eve jefru kokhnaya engmani bai tamungkha borok saglanga engmani borok nokha lasimung no borok saimankha hamya tamabono saimankha al lasimung no huinani bagai borok blai bai ke huilai lengpra lai tonglaikya kokhnaya engma bai kaitoni against borok saya khlaikya a saya engmani bai tei kokhnaya engmani bai a hamya tamo tong ba lasimung tamo aborok klai saka saimankha so lasimung huinani bagai blai se borok naituk laisio blai kotor baike borok ni deher cover khailaika borei geto tamnai blouse ro kanona same I bahaino blai baike se blouse ro sanamsio okay bufang blai ba satung to khone ram prai thang paiblana age borok je gyan receive khlaimene a gyan sufficient liya okay borok nijeri deher no sun kholobi man liya blai baise kholoblai lenglai tonglayo haipon kaitor hamjaknai kaitor ba sam khlaikya Ratharei animal kaisa Ratharei mal mata haika mera masa Ratharei bukur khugui bukur no borong no sumrei rekha hake borong ni lasimung a saya no cover khlainani bagai okay sijagya khlainani bagai kaitor baithang mera thwi saklaiei thwi no man Rathar ka man thwi phaikya a thwi kosok mani bai te bukur khukjak mani bai a thwi ksar mani bai tamkha borong lasimung kholop jakha borok lasimung no yakni yokha srap sani bagai borok ne a lasimung no yakni yogui mankha a saya borok ni cover angkha okay ga mera je bukur abo to bain bosor tongnai jadiable haina hai Rathar phina nangnai borok sumnani bagai okay so Ratharmung no phrangnai sabo kaitorse tini kengma borok obo chini dormo obo chini dofani phayoni salayo phiaba o Ratharmung no sengirenai obo ani kaitorse obo nini kaitorse obo chini kaitorse hallelujah so aboni bagai no जों बुजि सुग्नानै नांगौ साइमान सुग्नानै नांगौ okay agar Ratharmung boba hainai di tabuk afrub masa Rathari borok no bukur sumri rekha haike haina hai sumphina bagai borok haina hai Rathara nangphinai so aba haike na Rathar jakmang a Ratharmung jengei phaikya okay aba te bunokha Moses Abraham ni jorao okay Abraham ni pore sing Isaac ni jorao nokha Ratharmung Isaac ni pore Jacob ni jorao te bunokha Jacob ni pore Joseph ni pore Moses ni jorao te bunokha Ratharmung okay oje sangsani malmata Ratharmani Rathari je sumsok huilai mani abo sarapsani bagai okay sing Jewish culture o haikaba borok ni dop hawa haike borok ni system kaitor borok no phrangai to phaimawo tamo borok ni a saya borok ni a sumsok borok ni a sitra no kholopnani bagai borok bosor poti no tamma khlai mera mara tharu okay naidi a mera bo bomo hai mera no belai kaham ki kupuru jagya haikaba tamnai bikhumu kok jagya yakung khoraya belai kaham jok a mera ni saka borok yagro phayo yagroi borok ni sumsok no borok transfer khlayo
tei osai thangai a mera no ratharo rathari baloguyo jefro barok mani success ongo afro no boroni sumsok bosor kaisa ni bagi kholop jago hake sungsani Ratharmung bo mahai bosor potino ma ratharo bosor kaisa pore hengano invalid engi thangpayo abo simikuya dadi Israel do phawote kese tam nukjak osai bokhorok thangise a soi Kwthar kogo habai a je tamnai mera bwthino tlangi ma baroguyo okay hake mera bahan no tlangi ma baroguyo a Ratharmung no tlangi ma baroguyo aga a osai je bokhorok khunjaknai belai kirijago bo belai kwleibrao tangi hinmale bobo to borok bole mungsasuk bo tomunu saya khlaijak hingke bo barok na thangma jaga no bo patapsa klai theinai tangmala a jaga belai Kwthar aboni bagai bono tamma khlai sikol je khawi maro horo yakungo jate tomunu kifilliya hangke barok gui kifilliya barok mani chaliya ar thei tongi hangke sopre na harnani bagai tomunu sikol khai rohoya hangke te khoroksa bono kwthei na hana thangke te khoroksa bo thei tongi nai okay te khoroksa thangke te khoroksa bo thei thang tongi nai so aba hai a risk no nai ani bagai tam khlailai sikol khai ton layo sik tomunu thei thangangke sotonoi na harnani bagai okay naji system busuk jara dangerous tongmani mera ni bthei tomung no yes kaitor accept khlai kangke se bosor kaisa ni bagai a borok sumsok free ke tongi mannai jemon mobile o recharge khaile mani hai tabuk to bosor mas kaisa ni bagai 28 days 30 days haino ba 28 days ni bagai ang balance dakha a 28 days ni porone balance pai thango ang haine hai dana nang phiro so sungsani Ratharmung bo obo haino nang rathar kable haine hai bosor kaisa porone nang mara rathar pinai haine hai ma rathar pinai okay tangi male obo permanent ya obo just for a moment hage sarap sani bagai obo hallelujah so aboni bagino Jisu Kristo jepur cross sakau thikya abo bai samni kahamungkha nini ani chini jotoni kahamungkha bahaike bo nini engi permanent solution engi ratharjak phakya tei nang sumsok na kanani bagai mane sumsok ni yakni yoknani bagai haikaba nang kaham engnani bagai tei nang o malmata na thange rathana nangliya ang nini bagai ratharjakha ani o ratharjakmungno engkha paisukha tei nang malmata rathar nangliya nini ngai sungsani joto borong engai Jisu Kristo ratharjakha a ratharjakmung bai a bahan sakakjakmani bai a thei ksarmani bai nini ani joto nino kaham engkha hallelujah praise the Lord busuk sarai na phadi hingga ke elam bak khulok layane tim sarai eng layane Hebrew chapter 9 Hebrew chapter 9 Hebrew chapter 9 verse 12 batam sajatong Kristo rini tamu bisingtei thangai a khotol Kwthar kogo waisha baino habai phuru bo pun bthei bo tlangya dega bthei bo tlangya tamukhe bo bini sakni theise tlangsiwo hake singno muthang phlaikha bo dega bthei dega no ratharliya mera no ratharliya pun no ratharliya bo bai thang ratharjakha bo bai thang rathari bini thei baike hallelujah tam khlaikya sini jotoni sumsok na nakarkha hake chungno muthang phlaikya ni saw sing tamungkha a Jisu ni thei ksarbani bai hallelujah a bini bahan sakak jakmani bai sini tamungkha kahamungkha sing muthang jakha ani kogya busuk eram baga srai sijak naidi pondok ni thei bai musuk rok ni thei te dega sokmani thaplano borok Kwthar yarok ni sago sari borok no Kwthar khlayo omo se kubui engei tongkhe Kristo ni thei tebo busuk se Kwthar khlai kugno tongflainai pholani bisingtei bo sakno kaitoni thani Kwthar ke yafarka जों काइटर गोथांनि सामुं खलायै मानना तैखे बिनि थै जोंनो सामुं नांया तमुंनि यागनि फियोगै सिनि बोखानो कुफुरके सुनाय
punrokni thwi bai se bosor kaisa nang mothang tongmano haike sumsokni yakni yogui tongmano hungke merani thwi punni thwi dega bwsani thwi bai se nang bosor kaisa ni bagui kahamungui tongmano hungke Jisu Kristoni thwi ksarmani bai molbrumni nini kahamungkha obo busukse kubui kok obo busukse hamsajak kok tomono okokno nang bisas khlaiye bokhabai poito khlaiye bukhukbai subrai hinai nang jefru Jisuno gosi phaimano Jisu nangani subrai haike nang am thangjak mung bodolo khobjaknai tei thwimungni ni bagui kwrwikha tei nang rathar phina nanglia homonino nang kwtharke molbroni bagui tongi mansinai tangi himala permanent ratharjak mung Jisu Kristo nini bagui ani bagui ratharjak thaikya hallelujah tamni henba verse 24 sijak tongo tamni henba Kristo borok snamani khotol kwtharo habiya abo wngkha soi khotolno srwngui khlaimase bo katsei chukna haono habikha bo aro chini wngui kaitoni bwskango basaikha jodai asai bokhrorok bisi brum brum puntokni thwi tlangui khotol kwtharo hap habuyo tamokho Kristole sakno yafarna bagui kwbangma hapna nanglia wngyakhe sangsar swnamjakfोरनि simi bo kwbangmano satokjakna nangkhamo abo wngyawi bebak mol paina nogo sumsokno swkakna bagui bo sakno rwui waisabaino tamkhlaikya basa phaikya hnisau hallelujah jodai nia kerongo je ratharmung bisi brum brum thangai ma rathario a kwtharko khayo thangai ma baroguyo hallelujah phiaba Jisu Kristo waisabaino abono bebak pairi rbaikha tai khlaina nanglia je samung kaitor chengi rekha a samungno kaitor bini songdari sajlani bisingti pairi rekha poila ratharnaise kaitor haike abono pairi naibo tabo kaitor no Jisu Kristo no sangsaro roi bini langmano roi bini cross saka kanta bujagai bini thwi ksarmani bai bini baham sakak jakmani bai abo waisabaino pairi rejakha je mal matano ranani system kaitor phrangi rekha abono bwslano rathari pairi rekha tabo baithang kaitor chengrenai Jisuni bisingdei pairi rekha nang abono gosiawoi haino hai ak ksamno nang khlai tongphiro hungke nang butwaya diba hallelujah tiri kma boro obo chini dharmani niyam obo chini dopha sing sirisiti ni simi ni salayo o sirisiti borok chengphurni simi no kaitor se phrangai to phaimani abo abono kaitor baithangno bini songdari sajlan roi pairi rekha ake pairi jakno nang haino hai khlai tongphiro haino hai practice khlai tongphiro abono nang haino hai tamnai bwskango songoi nang yapri sei tongo hungke nang butwaya diba je phrangai renai kaitor se bwsla Jisuno roi pairi rekha ake ta paijakno nang haino hai khlai tongphiro hungke abo nang ulta lama himi tongmani klaya diba hallelujah abon bagi verse 29 nugo okay 27 jim porisiwana waisale joto borokno ma thwithai aboni ulo kwthar kaitor bai bus thumjaknai abo haikheno Kristo ba asuk borokni sumsokno swkakna bagui waisabaino sakno rekha botei waisa phaipinai sumsok swkakna bagiya bono nasingui tongnai rokno mothangna bagise phainai hinsau hallelujah tini kwbangma borok rok tabuk phano Ratharmung klagi tongyo te Kristono phaini yagulo bo tini kwbang borok sungsani lamao ke yapri salai tonglayo phiaba naidi tabuk tei borokni sumsokno swkakna bagui Jisu Kristo phailiya bono je poito khlai a sumsok nakar jaka ni gosui je kaitorni nukhungo tongui Jisu Kristono nasingi tongnai rokno ama hai borokno na phaina bagui Jisu Kristo phainai hallelujah ani sumsok tongo ang saya abo haike gosinani joraya tabuk Jisu Kristo tani sumsok nakar jaka kwthar wngkha ang kaham wngkha ang hamsajak wngkha sumsok bepiring sapan kwrwikha agi mera rathari dega rathari pun rathari bosor kaisani bagai ang sumsokni yakni yogui tongmani phiaba Jisu Kristoni thwi ksarmani bai bo ani bagui bolei rjakmani bai molbrumni bagai ani sumsok nakar jaka tabuk ang bonosona singui tongo tangi himala ang kwthar wngkha ba kaitor kwthar ba ang tabuk kaitorni bisingtwi Jisu Kristoni yasagai kwthar wngkha ba tabuk ang ak kwtharo
kwthar kok thayo ani nok sukna ha kaitor tongmani jagao molbrumni bagay ang thangnani bagay ang Jisu Kristo no nasingi tongo obose sini tomung unthai tangi mala Jisu Kristo tabuk teisok phaipuro sumsok sakakna bagaya bini borok bono naisingi tongai rokno na phaina bagay se bo phainai so tabuk nung sumsok ganang hini goisiwi tongkha hengke tabuk nung ulta lama himi tongo tomuno sumsok kwrwikha Jisu Kristo ni bisingkani sumsok na karjaka ang tabuk kwtharose kahamose hini nung jefru phainai yapri sepayo tiyar khe nung jefru tongnai afrose abahai borokno se Jisu Kristo klai sake bini logi tlangi thangi mannai hallelujah abuni bagay no Jisu Kristo tinini sumsok na karjaka Jisu Kristo tinini kwtharangkha obono poito khlai bukhabai bukhok bai ke Jisu no subrai hini goisiwi bono malik khlai sini langmani te malik khlai bini kok bai ke ready engai tongsibi jate bo phaike klai saka no tlangi manai jat phaidi sing ready engai se tonglai siwana Jisu je dino phayo tomuno tini horo phake tini no ti sajage sing bo bai klai saka thangi manai jat hallelujah tangla Jisu teisok phaipinai phiaba somsok tamni bagay phainai jengno na phainani bagay hallelujah praise the Lord zakna be khasang zakna be okay Hebrew 10 ni tinotam sejak tong hake op puntok ratharma ba borok ni sumsok no bisi brum brum moito khlai rui rema se khlai bla nung tomono rathari tomo mane saksangna ang sumsok ganang hini phunugui tongmani khlaio bisi brum brum nung moito khlaio ang sumsok ganang hini tomono borok khoroksa tapkhana rathari tongko tai bini sumsok na karjangnani bagai bo a ratharmung tapkhana khlai tongo hungke Bible tamsa hake op puntok ratharma ba borok ni sumsok no bisi brum brum muito khlai romani se khlai blah ni sao nung rathari tongko asungsani akasam tomung kaitor phunangai remani tomung no akasam tomung paire jak tomung no tabok phanu nung khlai tongo hungke ang sumsok ganang hnai nung phunugi tongmani mari se khlai blah bo okay verse 9 tamsa afro bohai hnai saka o kaitor nini musung tui samung khlaina bagai ang orose tongo abo haino agini ratharmung rok kaitor khibiwi robaikha tamo poredi Hebrew chapter 10 verse 9 no agini ratharmung rok kaitor khibiwi robaikha Hebrew chapter 10 verse 9 no busuk srai sijak naidi agini ratharmung rok kaitor khibiwi robaikha haike Kristo sakno romani abo notobukha kaitoni musung tei Jisu Kristo samung khlaima bagai bowai sabaino sakno remabai sini bebakni sumsok susa jakha hallelujah agini joto ratharmung invalid khlai rjakha kwrwikha khlai rjakha verse 10 tamsa kaitoni musung tei Jisu Kristo samung khlaima bagai bowai sabaino sakno remabai sini bebakni sumsok susa jakha borok dofa to borok ni sumsok no tamungkha kwrwi khlai rjakha susai rjakha paikha oro ang sai tongyabo Bible kaitor baithang seirimani kok okkogo tam sijak tong waisa baino sakno roma bai chini bebakni sumsok susa jakha a sumsok bipring sapana kwrwikha hallelujah praise the Lord abuni bagini oroseng verse 11 rogo nokko seng tamno 12 rogo yang Kristo le sumsok ni bagai wai sabano ratharka abo mol brum brum suknai hake abo pai bo kaitoni yago asogikha hanisa okay tabuk je Jisu Kristo je rathar jaga bini thik sarmani abo tamo abo mol brum brum suknai jak hallelujah abo mol brum brum belit abuni bagini khas rang sibi tong thok sibi bipring sasumsok phana sinthani kwrwikha aboni bagino verse 18 no tam sijak tong 17 no 18 no naidi ang borok rokni sumsok no tei samung hamya rokno muito khoglak ni sau
already bororongni sumsok bororongni hamyano nakari rekha kaitor bai thangse tei muitu khulia hani sawo abo baino omorok se nakarjak baikha hanke sumsok sakakna bagai tei barokna nangliya ganini sumsok se Jisu Kristo tei nakari rejakha hanke tei tamni bagai barogui tongsiban nang tei tamni bagai rathari tongsiban nang oro Bible sarai sawo abo baino omorok se nakarjak baikha hanke sumsok sakakjakna bagai tei barokna nangliya Hallelujah sumsok sakakjakna bagai tei barokna nangliya oje sumsok saya hamyarokno kaitor tei muitu khuliya Kwrwikha ni declare rekhageno Jisu Kristo kroso thimani bai bin thei ksarmani bai bini bahan sakakjakmani bai chini kaham engkha abuni bagan elam baga sarai sajak tongo tei norokni sumsok tei norokni hamyano ang muitu khuliya nei Hallelujah praise the Lord so muitu khuliya means tamo Kwrwikha je jaga Kwrwikha a jaga nang tongko ni haina hai rathar phinai haina hai barok phinai sabu nang tomon nang khlai tong ke nang hai botwa te ke phan krei so bad sidi khasarang sidi tongthok sidi tabugle gosi sidi obukogo ang Kwtharang kha Jisu Kristo ni thei ksarmani bai bo bai thang boli rejakmani bai ani kaham mungkha ang tabu khamsa jakse ang belai kahamse gosi sidi tabugle Hallelujah omorokno porimani yagulo phano omorokno bujibani yagulo phano nang Jisu Kristo no bkhabai poito khlaimanya tei taw phano bono subrai hini gosi manya taw phano bini bisingte ang mathangjakhani nang gosi manya angke nang butuwa ngui tongkho tabuk phano gosi siri tabugle ani sumsok Kwrwikha nei ang kahamungkha nei ang hamsajak angkha nei Hallelujah kaitor baithangse muitu khuliya kaitor baithangse tei nini saya hamyarokno muitu khuliya hangke nang muitu khui haina hai ang hamya sitra hani gosinai nang sabo rathar phinai nang sabo badesibi ha rang solia 500 টাকা নোট 1000 নোট নোট tuina ta thangsi tai soi fresh 2000 নোট 500 টাকা নোট 100 টাকা নোট je katal abono tuiya prisesibi so katal tomong tabuk tamo Jisu Kristo tui borokrongni sumsok nakarjakha Jisu Kristo tui cheng kahamungkha Jisu Kristo tui cheng Kwtharangkha Jisu Kristo tui cheng hamsajak so phaidi a hamsajak no gosilaisiwana min gana ni tomon gana borok tongka saikhna de bono Jisu Kristo nang yasakmani ba ang Kwtharangkha Hallelujah praise the Lord Jisu Kristo nang yasakmani ba ang kahamungkha baithang kaito declare rekha ani sumsok sayarong tai bomuitu khaileya abuni bagai ani thani kai hamya Kwrwikha a hamya nang tai kobu khlaileya tabang Jisu Kristo tai keplai khase yapri sesinai bini mungku sukni bagai tai ani mungsuk na haus sejaka ang sukna hani borokngkha abuni bagai tongthogoi bagorom barsai ang homoni no tongthogoi tongsinai tai kaitoni mungno kusuk khlaisinai o attitude base tabu yapri sesili obviously Christian life obviously Jisu Kristo tongmani langma hallelujah praise the Lord obono religion sanamoi nang tapnai dalama tap korodi Christianity haka kaito tongmani obo religion ya ang thangnai bo share khlaikya obo relationship se kaitarana hamjago ang demand khlaya Jisu Kristo no rodi hinai bo bai thangse Jisu Kristo no roi ani sumsok nakaro so abuni bagai ang bai thang kaiton thani phaimania bai thang kaitor se Jisu Kristo de ano bini nokni porok khlainao abuni bagino jehta ani phanjar bipring sapan kreiba debahag no kaitor bai thangse arrange khlaya na Kwthar kaham khlaimani ba ang bini phanno bini naikolma tuidurma bini folani a yapri shermauna ang sewi khaksangi tongthoksinai sem nang ba abaken tongthokdi amen kakhlayo zora kisao kwbangma bujimung mankhana tei srai khana daw tongmar clear khana haike ok kaham kok Kwthang kok no rathari barogui tongnai chin takhuk te bukhuk songno share khlairdi borok bo buji siteng borok bo saiman siteng hake khaki phile soi Jisu Kristo phai am thangjak no hallelujah man siteng molbrumi ma thangjak mo sok pai bo bagrom barsai tongthok siteng share khlairdi jeman sak share khlaidi taw phano chini kwbangma takhuk te bukhuk sini dofani borok rok geleglai tonglai ko Ratharmung a invalid Kwrwikha pairi rejak samungno haina hai borok khlailai botwa tomung tongoi tonglai ko phaidi abono sing yakalai soi je bai thang kaitor Jisu Kristo je solution romani
paire sogiri mani a paire jak samung se sing molbro mi bagai tong thoklai siwana so share khlaira di joto borong thani wa share khlaira di je mansa borok buji siteng saiman siteng hake Jisu Kristo ya pri shapai man siteng hambai hake asmang siteng pare palke kaijana hambai re layana thank you Lord for your love and grace nang kaham Lord nin khairokma hamjakma belai kebang ani langmao Lord afa orje nai tone borok ni langmao hambai afa hambai thank you Lord nang kaham nini thwi kosok mani bai nini bahan sekak jak mani bai ani sumsok nakar jaka ani bebak hamia hamre jaka ang kaham se Lord hallelujah church nang bo tomuno buji sukanga gosi sidi Jisu nin thwi kusar mani bai kosok mani bai ni sumsok nakar jaka nini bahan sekak jak mani bai ani bebak hamia hamre jaka ang kaham se Kwthar se hamsa jak se keplai se gosi sidi nangbo oh ratha khayara mokhoro bosteki thank you Lord thank you Holy Spirit thank you Jesus thank you Alpha oh hallelujah nang asakaham Kwthar anak khlaimani bagai ang belai tong thogote khaksango te ang belai keplai se Lord ang chuknahni borok engka langma bijabani mung sijaka aba ani phan baya ani gyan baya oh Lord Jesus Christ nini jari se nini bising tise hambai abani bagai thank you Lord afa jenai tong nai afa borong sakang nin thwi Kwthar sa borok kaham se Kwthar se o buji mungno tebo kuthoke nang borong bujiri de hake keplai ke borok yapri sewi nini mungno tebo sungsa sa khlai manani bagai amen hallelujah hake asamang siteng jotono hambai norok je mansak share khlai di okothoma kahamno tinini kokno berai nang sugui tong tang kong borok tapano Ratharmung kulaglai tong layo hallelujah praise the Lord so belai kana hambai khana ang horon laibo phaipinai phung pura busy schedule jeto curfew khaba yang phailai man laikla so kobang ma thayot thangjang lai tong khana kaitoni kogni bagai te borongno home delivery rani bagai kaitoni kog jeto girja khlainani bagai sep man gala haksani phainai kobang ma tongo so borongno home delivery kaitoni kog rani bagai khana ang pura ani busy schedule so khana ang salok laibo phaiman gala horono phaipinai teising Bible study bu khailainai jara Bible study wo join rena musungnai rok borok ani WhatsApp number ro 9774518979 9774518979 norok on number ro text clarity nongni bumung soho hake norok na the body of Christ Bible study group norok danai already sing Ephes chapter paite teingi tongka Ephes bizap hallelujah so norok bo join rena musunga norok bo join de mano belai kena sing blessing itongo delin ketal kai jak sana pharangai tongo Bible study ni bisingte norok bo join rena musunga willingly ang kebno force khaya te norok bo kebno force ta khaide willingly jara musungnai borong simeno add sing khlai lainai hallelujah so belai hambai tinine baga samang siteng kaito kaham mini khairokma hamjakma pai flaya